Guðni T.H. Jóhannesson var endurkjörinn forseti Íslands í nótt með næstmesta fylgi sem íslenskur forseti hefur fengið í kosningu. Krakkarnir eru ánægðir að þurfa ekki að flytja, segir forsetafrúin. 400 mann sýndu fórnarlömbum eldsvoðans á Bræðraborgarstíg virðingu sína í tilfinningaþrungnum samstöðufundi á Austurvelli í dag. Þau kröfðust þess að húsnæðismál erlends verkra fólks yrði bætt. Nýtt innlent koronaveirusmit greindist í dag. Það tengist fylki, en fyrir eru tveir knattspyrnumenn smitaðir í Breiðabliki og Stjörnunni. Auka mannskapur var kallaður í smitrakningateymið sem vinnur nú fram á nótt. Rúmlega 10 milljón koronaveirusmit hafa nú greinst á heimsvísu, fjórðungur þeirra í Bandaríkjunum. Fjölgunin er mest í Brasilíu og á Indlandi. Met kjörsókn var hjá Pólverjum á Íslandi í forsetakosningunum í Póllandi í dag. Núverandi forseta og fulltrúa íhaldssama stjórnarflokksins Laga og réttlætis er spáð sigri. Gott kvöld. Þrír eru alvarlega slasaðir eftir umferðarslys á Kjalarnesi á fjórða tímanum í dag. Tvö mótorhjól og húsbíll sem kom úr gagnstæðri áttu skullu saman. Annað mótorhjól lenti utan vegar. Vesturlandsvegi var lokað vegna slysins en opnaði aftur núna rétt fyrir fréttir. Slysið varð á Vesturlandsvegi sunnan Hvalfjarðarganga norðan við þéttbýlið á Kjalarnesi. Fjórir lentu í slysinu, tveir ökumenn bifhjóla, ökumaður húsbílsins og farþegi í þeim bíl. Þyrla Landhelgisgæslunar lenti sunnan megin Hvalfjarðarganga á fjórða tímanum en skömmu síðar kom í ljós að sjúkrabíll sem var á leið af Vesturlandi til Reykjavíkur komst ekki gegnum göngin með sjúkling. Því var þyrlan send norður fyrir göng til að sækja sjúklingin og koma honum til Reykjavíkur. Slökkviliðið og lögregla voru með mikinn viðbúnað. Klukkan 6 var lögregla enn að störfum á vettvangi. Miklar tafir hafa verið á umferð. Hjáleið er Þingvallaveg og Kjósaskarð og Hvalfjörð, en Hvalfjarðargöngum var lokað tíma. Rauði krossinn opnaði fjöldahjálparstöð í Klébergsskóla á Kjalarnesi, þar sem hlúði er að fólki og veittur sálrænn stuðningur. Slysið var á beinum vegarkafla, en blautt var á veginum. Stutt er síðan að ný klæðning var lögð á þessum stað. Lögregla hefur ekki veitt neinar upplýsingar tildrög slyssins. Guðni T.H. Jóhannesson var endurkjörinn forseti Íslands í nótt með rúmlega 92% atkvæða. Hann er þakkláttur og ætlar að halda áfram og sömu braut á næsta kjörtímabili. Fyrstu tölur bárust upp úr klukkan 10 í gærkvöldi og gáu strax skýra mynd af niðurstöðunni sem var í samræmi við skoðanakannanir síðustu vikna. Hver er þín viðbrögð við þessum fyrstu tölum sem eru komin? Já, þau eru auðmýkt og þakklæti. Ég bjóst nú ekki við tveggja stöða tölu og kannski nóttin er ung og ég vonast til þess að þetta fari kannski aðeins upp. Kjörsókn á landinu öllu var 67%, fyrir fjórum árum var hún tæp 76%. Í forsetakosningum hefur kjörsókn minnst verið 63% árið 2004. Utan kjörfundaratkvæði hafa aldrei verið fleiri eða 54.000. Þau töfðu fyrir talningunni en niðurstaðakosningana var ljós á 8. tímanum í morgun. Guðni hlaut afgerandi kosningu í öllum kjördæmum og næst mesta fylgi sem forseti hefur fengið í kosningu hérlendis í prósentum talið eða 92,2% atkvæða. Og tæplega 151.000 atkvæði. Flestir styðja Guðna í norðaustur kjördæmi eða 93,4%. Guðmundur Franklin Jónsson hlaut 7,8% atkvæða eða 12.800 atkvæði. Flest atkvæði fekk Guðmundur í suður kjördæmi, þar sem að 9,7% styðja hann. Það var bjart yfir Bessastöðum í morgun er ný endurkjörinn forseti steig út. Hann segir þetta sterka umboð sem þjóðin gaf honum gott veganesti í nýtt kjörtímabil. Staðfesting á því að landsmenn hafa kunnað því vel hvernig ég hef hagað mínum verkum hér á Bessastöðum og fyrir það er ég afar þakklátur. Í ljósi þessa góða umboðs, ætlar að beita þér með einhverjum öðrum hætti? Já, það væri þá frekar á hinveginn að halda áfram á sömu braut. Guðmundur Franklin segir að það hafi þurft kjark til að fara á móti sitjandi forseta. En síðan náttúrulega sem sagt, tók ég þá bara ákvörðin að hella mér út í þetta til þess að nýta mér minn lýðræðislega rétt og mér finnst líka að æðsti embættismaður ríkisins að það embætti sé ekki á færibandi. Ert þú kannski eitthvað að spá í það að bjóða það fram til Alþingis? Nei, það er ég nú reyndar ekki, en alls ekki.
Já, Guðni T.H. Jóhannesson er að vonum ánægður með úrslitin, enda hefur kosningabaráttan verið snörp og heldur óvenjuleg vegna kórunuverunar. En það er ekki bara Guðni sem mun halda áfram að búa á Bessastöðum. Fjölskylda hans er sátt við niðurstöðuna líka. Við ræddum við Elísu Rít í dag. Þá þetta bara góð tilfylling og ég hlakka til framtíðarinnar í næstu 4 ár. Hvernig leggst næsta kjörtímabil í ykkur fjölskylduna? Jú, börnin eru ánægð þegar það fikk ég að flytja og skipta skólinn og vilt bara halda áfram og ég held að í fyrstu árin og fyrsta mánuður árin er alltaf næstu því að læra hvað fundaherbyggin eru og hvernig hvað maður er að gera og hvað má eða má ekki að gera og núna það er tækifæra til að halda áfram aðeins og getur kannski byrjað aðeins meira bara strax frá 1. ágúst að halda áfram með vera virk og gera hlutir. Guðni sagði á kosningavöku RÚV í gær að hann hefði reiðst í kosningabaráttunni þegar vegið var ómaklega að honum, en þó sérstaklega þegar honum þótti vegið af Elísu fyrir að starfa utan heimilis. Hún hefur til dæmis starfað við verkefni hjá Íslandsstofu. Mér finnst auðvitað þetta bara gott að hafa umræða í samfélaginu, en mér finnst að þetta sýnist og það sem gerist í gær að meiri hlutir fólkinu eru sammála mér, að þetta er ekki... þessa tíminn er líðin þegar fólk bara hugsa að það var karlmaður í fjölskyldinni og konan sín var bara heima að sýna ólaunum starf. Forsætisráðherra samgladist þeim hjónum í dag. Úrslitin komu nú kannski ekki beint á óvart. Já, þetta er þetta mjög skýr og afgerandi stuðningur við Gunnar T.H. Jóhannesson og hans störf og að sjálfsögðu líka Elísu Rít. Ég held að þetta sýni að þjóðin kann að meta það sem þau hafa verið að gera í þessu embætti undanfarin 4 ár og óska þeim að sjálfsögðu hjartanlega til hamingju en þetta er gríðarlega, eins og ég segi, afgerandi stuðningur við sitjandi forseta. En hvað finnst almenningi niðurstöður kosninganna? Við ræddum við fólk á förnum vegi í dag. Hvernig leist þér úrslitin í gær? Nú, mér leist bara ágætlega þau voru fyrir sjáanleg og ég er ósköp sáttu við þau. Bara frábær maður í alla staði og tekur rétt á málum og er alltaf tilbúin að miðla og koma vel fram fyrir þjóðina. Það má bara fara að leggja þetta embætti niður. Af hverju? Bara allt og kostnaðarsamt fyrir okkur. Guðni er flottur, hann er svona maður fólksins svolítið og gaman að sjá hann í svona misleitum sokkum og með hjálminn að hjóla hérna kjósa sjálf og sér gerir á þeirri. Þetta er bara, ég fíl hann sko. Alltaf ánægði með Gunna, hann er svo heiðarlegur og klár og besti maðurinn í starfið. Við erum búin að hafa pröfu tíma á gætan. Já, hann er ágætan. Hann heldur áfram eins. Já, ég held að sé bara fínt. Hvernig fannst ykkur Guðmundur Franklín? Áhugaverður. Já, bara. Það var gaman að heyra hvað hann að segja og svona. Hvernig leist þér á úrslitin í gær? Svona ágætlega. Ég hefði verið til því að Guðni hefði fengið meira en 90, sko. Helst 100. Það tala margir að þetta hafi verið dýrt svona fyrir samfélagi þessar kosninga, fannst þeirra óþarfar? Nei, ég meina alveg tilgangur í þessu. En ég meina, ég var samt ekkert endilega ánægð með það sem að var á mótunum, sko. En nei, ég er ekki, misti þetta alltaf leið. Varstu með kosningapartíð í gær? Nei. Ég er alveg hérna komin á steypirinn, þannig að ég hafði það rétt á kjörstað. Hundruð komu saman við Austurvöll í dag til að heiðra minningu þeirra sem létu lífið í eldsvoða við Bræðraborgarstíg í vikunni. Aðstandendur fundarins krefjast þess að húsnæðismál innflytjenda verði bætt. Fólk kom saman á Austurvelli hádegisbil. Sumir báru mótmælaspjöld og slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og lögreglan mætti til að sýna málefninu stuðning. Hópurum gekk svo að horni Vesturgötu og Bræðraborgarstígs þar sem blóm voru lögð á gangstéttina til minningar þá 3 sem létust og til stuðnings þeirra sem enn liggja á sjúkrahúsi. Andrúmsloftið var mjög tilfinningaþrungið og ljóst að eldsvoðin hefur haft mikil áhrif á samfélagið. Þetta er búið að vera sjáanlegt svo lengi, þetta ástand á þessu húsnæði og það eru margir hérna íbúar búin að reyna að vekja athygli á því og reyna að hafa áhrif á það að það sé eitthvað gert í svona tilfellum. Það kom mörgum ekki óvart að eitthvað svona skyldi gerast í þessu tilfelli. Eldsóðin hefur vakið umræðu slæman aðbúnað verka fólks af erlendum uppruna. Labor market is exploited and that many illegal actions are taken
on that market towards especially immigrants, because oftentimes many of us doesn't speak Icelandic and doesn't speak even English. And Polish society actually here is lucky because there is plenty of us, and there is a lot of nationalities here who are not as big as Polish group, and they have nobody to reach for help. Kaja segir að aðgerðir til að bæta stöðu innflytjenda þurfi hvorki að vera flóknar né kostnaðasamar. We should give to everybody who are applying for Kenitalia coming here to work PDF sent just through email in 5 main languages used by foreigners coming here with the list of organizations, not only governmental ones and not only unions, but also like charity organizations who can support them in the moments when they don't know to who they can reach for help. Borgarstjóri segir að eldsvoðin sé sterkt ákall að tryggja að svona lagað endurtaki sig ekki. Hvernig var með leyfismál eins og í þessu húsi? Var þetta á okkur undan þá eða eitthvað slíkt? Það þarf auðvitað bara að fara yfir það. Við vitum vegna þess að slökkuliðið hefur oft bent á það að skildu slökkuliðs og eldvarnareftirlits er fyrst og fremst við atvinnuhúsnæði. Þegar kemur að íbúarhúsnæði að þá getur raun eigandi meina slökkuliða eldvarnareftirliti inngöngu. Og þetta er eina af þeim spurningum sem við verðum að svara. Fréttastofa hefur ítrekað reynt að ná tali af eiganda húsin sem brann á Bræðraborgarstíg en án árangurs. Fjórir með sömu tengingu hafa nú greinst með koronaveirusmit. Það fjórða greindist í dag. Tæplega 400 manns eru nú í sóttkví, meðal annars hópar á vinnustöðum, í íþróttum og í unglingavinnunni. Smitrakningateymið hefur í nógu að snúast. Eftir að hafa verið bara 3 í smitrakningateyminu fór alltaf fullt aftur á fimmtudaginn þegar í ljós kom að knattspyrnukona greindist með smit eftir að hafa viku áður greinst neikvæð. Helgina hafa 6-10 manns verið að störfum í nýrri bækistöð teymisins við Katrínartún í Reykjavík, auk fleiri sem liðsinna teyminu. Síðasti starfsmaðurinn fór út úr húsi klukkan 2:30 í nótt. Ef mér telst rétt til að þá höfum við þurft að ná til í kringum 430 manns og þar af þurfa svona í kringum 360-370 líklegast að fara í sóttkví. Ég þori ekki alveg að fara með hvað við erum búin að ná í marga eða ná til margra, en við erum komin svona, hvað að segja, rúmlega hálnuð. Eru þið þá búin að ná utanum þá sem að tengdust þessum þremur sem að nú eru smitaðir? Já. En það er nú breytt, því undir kvöld kom í ljós nýtt smit. Það tengist þriðja félagsliðinu í fótboltanum, Fylki. Knattspyrnukona í liðinu er smituð, en fyrsta smitið greindist í knattspyrnukonu í Breiðabliki, annað í starfsmanni ráðuneytis ferðamála og það þriðja í knattspyrnumanni í Stjörnunni. Samkvæmt heimildum fréttastofu er talið að tengingin milli þessa fólks í gegnum útskriftaveislu fyrir viku. Samtals eru gestir úr 5 veislum í sóttkví. Íslensk erðagreining er að greina veirur úr fyrstu 3 smitunum því ekki er víst að uppruni smitana sé sá sami. Smitrakning fer nú í fullan gang vegna nýja smitsins. Þetta minnir svolítið á fyrstu dagana í smitrakningum, þar að segja núna í vetur. Þar sem einmitt fólk var bara að sinna sínu daglega lífi og getur sagt það að lífið hafi svolítið verið kannski komið sitt fyrra horf. Fólk er bara að ferðast og við höfum verið að tala við fólk sem er bara komið í útilegur og fólk sem er jafnvel komið erlendis. Og þarf þá að gera ráðstafanir og hérna fara í sóttkví. Fólki sem nú er í sóttkví er á öllum aldri en þó fleiri í yngri kantinum og rétt er að minna á að það má ekki hætta í sóttkví þótt sýni hafi verið neikvætt. Það er alveg nokkrir hópar, bæði vinnustæðir og svona íþróttahópar og svo fjölskyldur. Og úlingar, er það ekki líka einhver úlingahópur vinnuskóla? Jó, það er þarna eitt tilfelli tengist vinnuskóla og hérna það er einmitt verið að hafa samband við foreldra þeirra núna. Yfir 10 milljón koronaveirusmit hafa nú verið staðfest á heimsvísu og 500 000 manna hefur látist af völdum veirunar. Leiðtogar allan heim settu í gær aukið fjármagn í að hefta útbreiðsluna. Þrátt fyrir að ýmis ríki hafa á síðustu vikum dregið úr hömlum sem settar voru á vegna veirunar, heldur staðfestum smittilfellum áfram að fjölga víða. Fjölgunin er mest í Brasilíu og á Indlandi, þar sem 10,000 tilfelli greinast daglega. Fjórðungur smita á heimsvísu hefur greinst í Bandaríkjunum. Rúmlega 2,5 milljón smit voru staðfest þær í gærkvöld. Yfirvöld í Texas og Flórida hafa gripið til frekari aðgerða til að hefta útbreiðsluna og yfirvöld í Kaliforníu íhuga að gera það sama. You know, in Texas and in Florida, you know, for them to backpedal, you know that there's really bad news.
Here, I think it's a much more prudent approach, a much more measured approach, and just to hold on it for a while. Leiðtogar ríkja og samtaka um allan heim bentu í gær á mikilvægi samstöðu og alþjóða samstarfs í baráttunni gegn kórónuveiru faraldrinum og settu aukið fjármagn í að hefta útbreiðsluna. Multilateralism and the global partnership are key to defeat the virus and leave no one behind. National priorities must go hand in hand with global solidarity. Wir müssen den Menschen in den Entwicklungsländern helfen, die Folgen der Pandemie zu bewältigen. Dafür wird Deutschland das Krisennetzwerk von Global Citizen mit 233 Millionen Euro unterstützen. So we're also investing $180 million to address the immediate humanitarian and development impacts of this crisis. None of us have been spared from the effects of COVID-19, and none of us can beat it alone. Until the vaccine is developed, we should continue to share expertise and pool our resources. And when we find that vaccine, it must be available to everyone. No one is safe until everyone is safe. Metkjörsókn er meðal Pólverja á Íslandi í pólsku forsetakosningunum í dag. Núverandi forseti spáð sigri, en flokkur hans hefur ítrekað verið gagnrýndur fyrir íhaldssama stefnu sína. Kosningarnar áttu að fara fram í maí en var frestað vegna kórónuveiru faraldursins. Andrzej Duda, núverandi forseti Póllands, er spáð endurkjöri, en flokkur hans Lög og réttlæti hefur gert miklar breytingar á réttarkerfi landsins og beitt sér fyrir íhaldssamri þjóðernishyggjum. Rafal Trzaskowski, borgarstjóri í Varsjá og frambjóðandi frjálslyndra, mælist með næstmest fylgi í skoðanakönnunum og allt bendir til þess að kosi verða milli þeirra tveggja í seinni umferð kosninganna 12. júlí. Pólverjar á Íslandi taka virkan þátt í kosningunum. Ég held það að fólk sér að það er bara mjög mikilvægt að njóta kosningaréttindi sitt og það kannski tekur tíma til að læra það. Sundrung hefur einkennt pólsk stjórnmál síðustu ár vegna róttækrar stefnu laga og réttlætis og Jóhanna segir það skýra mikla kjörsókn að hluta. Forsetinn getur neitað að staðfesta frumvörp þingsins og er því mikilvægt fyrir flokkana að hafa sinn mann í brúnni hverju sinni. Það eru margir sem eru sakna gamla tímanum og vilja ekki neitt nýtt og þau eru frekari til að kjósa þessi logur réttlætis. En svo eru fólk sem eru meira svona Evrópusinni og hugsa meira framtíðina og samstöðu við Evrópuríki og svona samstarf og þau eru miklu frekar til að kjósa ekki Duda. Búastu við fyrstu tölum núna á 8. tímanum. Hvernig tilfinning er það að geta kosið í tveimur forsetakosningum sömu helgina? Mér finnst það bara æðislegt að nota kosningaréttindi bæði í Póllandi og hér og ég bara er mjög, mér finnst það bara forréttindi að gera það. Mótmælendur í Wisconsin í Bandaríkjunum rifu á dögunum niður styttu af manni sem helgaði líf sitt því að berjast fyrir afnámi þrælahalds. Bæjarstjóri fæðingabæjar mannsins er með böggum Hildar. Hans Christian Heck fættist í Lier, suður af Oslo, höfuðborg Noregs árið 1829. Hann fluttist með fjölskyldu sinni til Vesturheims 11 ára gamall og settist fjölskyldan að í Wisconsin. Hann hóf afskipta stjórnmálum á unga aldri og barðist með kjaft og klóm fyrir afnámi þrælahalds. Hann barðist í borgarastríðun í Bandaríkjunum og létar lífið. Stytta var reist af honum í Madison árið 1925. Mótmælendur kynþáttamisréttis hafa rifið niður styttur víða Bandaríkin á síðustu vikum af körlum sem þeir telja seka að eiga þátt í misrétti liðina alda. Þeir virðast þó hafa skotið sig í fótinn þegar þeir rifu niður styttun af Hans Christian og afhöfðuðana. Bæjarstjórinn í Lier er miður sín yfir atvikinu og vonar að yfirvöld í Madison komi Hans Christian aftur á sinn stall. Jeg synes jo det trist, og særlig synes jeg det trist fordi at det skjer i en del av den kampen mot rasisme. Og da jeg redd for at det får motsatt virkning når man fjerner en statue av en mann som faktisk kjempet mot rasisme på datidens kontekst. Bændur líka tilkomu nýs erðaefnis í nautgriparækt við þá byltingu þegar dráttavélar með framdrifi koma á markað. Innflutningur á erðaefni er talin framfaraskref fyrir greinina og vænlegur kostur fyrir ungt fólk sem vill hefja búskap. Nautgriparækt hér á landi má skipta í tvennt, annars vegar mjólkurframleiðslu og hins vegar kjötframleiðslu. Kynbætur eru stundaðar á nautgripum til að ná fram ákveðnum eiginleikum bæði í mjólkurframleiðslu og kjötframleiðslu.
Til að ná fram stærri gripum notast við gripi af Angus og Galloway kyni en einnig limousín. Einangrunarstöð var byggð í Stóra Ármóti í Flóahreppi árið 2017 og í lok þess árs voru erðavísar fluttir inn og komið fyrir í íslenskum kúm sem voru staðgöngumæður fyrir fósturvísana til að glæða stofnin nýju blóði. Í fyrsta hópnum fættust 5 angusnaut og 7 kvígur. Nautkalvarnir voru aldir og þegar þeir höfðu náð kynþroska var tekið úr þeim sæði. Eitt þeirra nauta, Bætir, var keypt norður að bænum Árbóti í Aðaldal eftir að sæðistöku lauk. Bændur þar bíða í ofvæni eftir fyrstu kálfunum undan bola, tilkoma hans sé bylting. Þetta bara himinn og hafan á milli. Vaxtarhraði, vöðvafylling, bara, já, við erum fá svo miklu, miklu afkasta meir og betri gripi. Bara ekki líkt. Erðaefni úr holdanautum var orðið mjög fábrotið og skyldleiki innan stofnsins orðin talsverður þar sem erðaefni var seinast flutt inn árið 1995. Skyldleikaræktun mjög óæskileg fyrir gripina. Það afar þröng ræktun og mikið skyldleikaræktað og undanfarin ár hefur þetta verið krossað svona sitt á hvað og þetta var orðið mjög skyld og komið í óefni þangað til að við fáum þarna nýja nautið úr fósturvísunum. Það kemur fram í erðagöllum, það kemur fram í hægari vexti. Þú sérð þegar þetta orðið mjög skyldleikaræktað, það kemur ákveðin rýrð í gripina. Þeir feðgar segja sóknarfæri í búgreininni. Hún henti til dæmis þeim sem eru að hefja búskap. Já, ég myndi telja það og ég myndi telja þetta góða auka búgrein fyrir stór sauðfjárbú sem geta ekki nýtt allt hey í sauðfé. Þetta eru ofboðslega hraustir gripir, þeir nýta heyið mjög vel og verður aldrei mistækvort að skemmdum rúlum eða þetta nýta fóðrið alveg einstaklega vel ef maður með nokkrar holdakýr. Og þá var veðri. Á morgun útlit fyrir norðaustanátt og bjartviðri og það verður mildt veður víða á sunnan og vestanverðu landinu en þungbúnara austanlands og sumstaðar súld einkum fyrir hluta dags. Hiti verður bilinu 8 til 17 stig og það verður hlýjast suðvestanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðri að loknum íþróttum en það er Haukur Harðarson sem sér þær í kvöld. Martin Hermannsson var í dag Þýskalandsmeistari í körfubolta, fyrstur Íslendinga. Martin var stigahæsti leikmaður Alba Berlínar í úrslitunum. Dramatíkin var allsráðandi þegar Arsenal og Sheffield United áttust við í 8 liða úrslitum ensku bikarkeppninnar í fótbolta í dag. Og við kíkjum á Íslandsmóti í Fjallabruni, sjáum rally í þokuna á Hólmavík og fáum stemninguna á orkumótinu í Eyjum beint í æð. Allt í íþróttum hér rétt strax. Þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Guðni T. H. Jóhannesson var endurkjörinn forseti Íslands í nótt með næst mesta fylgi sem íslenskur forseti hefur fengið í kosningum. Krakkarnir eru ánægðir að þurfi ekki að flytja, segir forsetafrúin. 400 mann sýndu fórnarlömbum eldsvoðans á Bræðraborgarstíg virðingu sína og tilfinningaþrungnum samstöðufund á Austurvelli í dag. Þau kröfðust þess að húsnæðismál erlends verkafólks yrði bætt. Nýtt innlent kórnveru smit greindist í dag. Það tengist fylki en fyrir eru 2 knattspyrnumenn smitaðir í Breiðabliki og Stjörnunni. Auka mannskapur var kallaður í smitrækningateymið sem vinnur nú fram á nótt. Rúmlega 10 milljón kórnveru smit hafa nú greinst á heimsvísi og fjórðungur þeirra í Bandaríkjunum. Fjölgunin mest í Brasilíu og á Indlandi. Met kjörsókn var hjá Pólverjum á Íslandi í forsetakosningum í Póllandi í dag. Núverandi forseta og fulltrúa íhaldssama stjórnarflokksins laga og réttlætis er spáð sigri. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld.